Wonnerschéinen gudden Owend. Hei ass d'Ausgab vun der Emissioun vum fënnefte Februar 2020. Wéi gewinnt gi mer am Ufank vun engem Joer op d'Personalfeier vun der Gemeng Steesel. Wéi an de vergaangene Joren war och dëst Joer erëm eng Neijoorsreceptioun fir Personal a soss Mataarbechter vun der Gemeng Steesel. Laangjäreg Employéen goufe geéiert an och wéi all Joer gungen erëm Leit an hir wuel verdéngte Pensioun. Am Numm vum Steeseler Gemengerot Wëll ech Iech allegueren häerzlech begréissen, Iech wëllkomm heeschen a Merci soen, dass Der haut den Owend heihinner bei eis komm sidd. Éischtens, fir Iech ze wënschen fir d'Joer 2020 all Guddes, vill Succès a virun allem eng ganz gutt Gesondheet an zweetens, fir Iech Merci ze soen, wat Der am Laf vum leschte Joer alles fir d'Steeser Gemeng geleescht hutt, an dozou bäigedroen huet, dass Der eis Projeten, déi mer eis virgeholl haten, konnten ëmsetzen. A mir ginn och dervun aus, dass mer dat kënne weider an der Zukunft maachen an op Iech zielen, dass mer, dass Der eis och nach weider zur Säit stitt. Merci wierklech fir déi gutt Relatioun, déi mer alleguer zesummen haten, fir déi gutt Ambiance, an där mer hei an der Gemeng geschafft hunn, mat Iech alleguer zesummen an enger ganz enker, enker Relatioun. Mir hunn d'lescht Joer, wa mer elo, ech wëll Iech elo alleguer déi Projeten net opzielen, déi mer am Niveau vun der Gemeng gemat hunn, mee ee ganz speziellen, dat ass eise Bebauungsplang, dee mer d'lescht Joer hei an der Gemeng verabschit hunn a wat eng, wat e ganz komplexen, sensibelen Dossier war. Dir wësst dat. Ech hunn jo och d'lescht Joer scho gesot, op wat fir eng Kritären dass dee ganze Bebauungsplang do opgebaut war. Brauch dat net méi ze widderhuelen. Mir hunn am Kader vun där ganzer Prozedur do 37 Reklamatioune kritt gehat. Och den Neijooschconcert vun der Steeseler Chorale an der Kapell vum Heeschdrefer Schlass gehéiert zur Traditioun vun engem neie Joer. Wéi gesäit eis Gemeng an de kommende Joren aus? Dës Fro gouf sech um Steesel am Dialog gestallt. An et waren nawell ganz vill Bierger, déi dat interesséiert huet. Hei eise Reportage. Bis op déi leschte Plaz war de Centre de loisirs Norbert Melcher gefëllt. Gutt 370 Leit haten de Wee bei Steesel am Dialog fonnt. Am meeschten huet wuel déi nei Gestaltung vum Steeseler Duerfkär interesséiert. Op engem 3 Hektar groussen Areal gëtt praktesch d'Bild vun der Kierchplaz an den Alentoure verännert. Eng Vergréisserung vum Gemengenhaus, ënnerierdesch Parkplazen, eng Gréngzon a wou bis elo den Cercle stung, kënnt en Hotel. All déi Moossnamen erlaben et, den Duerfkär als Shared Space ze gestalten. Wéi kënnt eis Gemeng sech an Zukunft entwéckelen? Wéi kënn den Zentrum vun der Uertschaft Steesel an Zukunft ausgesinn? Déi Perspektiven ergi sech aus eisem neie Bebauungsplang, deen, op deem mer säin, dee mer säin Aufschloss d'lescht Joer gemat hunn, 2019, eis ganz speziell dorop konzentréiert. Eisen neie PAG ass am August vum leschte Joer vun der Innenministesch mat e puer liichte Modifikatiounen approuvéiert ginn an ass säit dem September 2019 a Kraaft. Dir kennt déi puer Haaptkritären, déi do festgehale sinn, op déi en opgebaut ass. Ech wëll awer nach eng Kéier widderhuelen, et ass wichteg. De Bebauungsplang ass markéiert vun Nohaltegkeet, d'Liewensqualitéit vun de jëtzegen an den zukünftege Generatiounen ze garantéieren duerch d'Bäibehale vum ländleche Charakter, Keng Extensioun vun der jëtzeger Wunnzon, also näischt änneren un der Gringzon, der Zone verte. Moderat Verdichtung vun der Bebauung am Innere vum aktuelle Wunngebitt, D'Capacitéit vun der Awunnerzuel, laangfristeg Verduebelung vun der jëtzeger bis zu 10 bis 11.000 Awunner. Bis elo hate mer en Duerchschnëttswuesstem vun 1,42 Prozent pro Joer an de leschten 10 Joer. D'Croissance vun der Awunnerzuel verlaangt am Bebauungsplang Reservatioun vun Terrain fir ëffentlech Zwecker a Moossname fir de Stroosseverkéier esou wäit wéi méiglech am Grëff ze behalen, wat net esou einfach ass. Opgrond vun dëse Contrainten hu mer schonns viraussiichtlech u Konzepter, Masterplange geschafft, als Schäfferot zesumme mat Experten, op wat fir Niveauen, fir d'Schoulen, ganz wichteg fir d'Zukunft, fir d'Zukunft vun eiser Gemeng, fir d'Zukunft vum Land, Infrastrukture schafen, an zwar zu Steesel-Mëlleref, Hu gekuckt, wéi ee kann de Jitsi Campus ausbauen, fir déi Gebaier, déi do sinn, déi Infrastrukturen ze notzen an auszedehnen a fir net ze vill Terrain ze verbëtzen. Zu Heeschdref ass do kee Problem. Mir hunn do d'Extensiounsméiglechkeeten op deem Site, um Site vum, dee mer nennen Robert Krieps. Sport a Kultur. Futtballsterrain ass haut op enger Plaz, wou et net méi higehéiert, matten an enger Siidlung. Mussen derfir suergen, dass mer deen eng Kéier aussidele kënnen, delogéiere kënnen. De Centre de loisirs hei wäert och eng Kéier net méi, net méi sech bereet, also net méi bereet sinn oder net méi sech déi néideg Konditiounen duerstellen, fir gebraucht ze ginn. Musse mer och kucken, dass mer duerfir eng Plaz kréie fir och eis domadden, fir de Centre culturel fréi oder spéit ze delogéieren. Dat hu mer virgesinn zu Heeschdref am Brill, hei vis-à-vis laascht de Schlass Park, laascht de Park vun de Schwësteren zu Heeschdref. Hu mer och e Masterplang opstelle gelooss, sinn och an deem Zesummenhank a Gespréicher mat de Schwëstere vun Heeschdref, mam Maredoc, fir d'Gebaier vum Maredoc auszedehnen, den Tricentenaire auszebauen, Bedéngt och, dass Schafung vu Parkplaze gemaach ginn. Och dat si mer am gaangen ze diskutéieren. Technesch Servicer zu Heeschdref. Terrain niewent der Creos, wat mer fréier Cegedel genannt hunn. Cegedel ass bereet fir eis do entgéint ze kommen, fir do Terrain äis unzeschafen, fir eis Gemengeservicer ze delogéieren, an zwar de Centre de recyclage, deen elo schonn aus allen Néit platzt, wou mer och nëmmen eng provisoresch Genehmegung hunn bei der Uelzecht, déi muss och delogéiert ginn. Hu mer nach natierlech bis elo keen Terrain fonnt. Si sinn awer am gaang elo mat der Creos do ze schwätzen, fir deen Terrain ze kréien. D'Regiehal platzt och aus allen Néit, mussen och domadden op eng aner Plaz goen. CGR ass matten an enger Wunnzon, gehéiert net méi dohinner, muss mer och op eng aner Plaz versichen en hin ze implantéieren. Grad wat ech gesot hu vum Centre de recyclage, si mer och mat Walfer am Gaang ze diskutéieren, fir dat interkommunal unzeleeën. Service forestier wëlle mer och interkommunal plangen, och eventuell mat Luerenzweiler a mat Lënzen zesummen, och mat Walfer. An d'Pompjeeën, déi de Moment an dem Campus scolaire zu Steesel leien, sinn op engem ganz, op enger ganz geféierlecher Plaz, wat d'Mouvementer do ubelaangt. Do ass vill Betrib vun de Kanner an och dat musse mer kucken, fir eng aner Plaz ze fannen. D'Suppressioun vun der, vum PN 18 zu Heeschdref drängt sech ëmmer méi op duerch de ville Verkéier op Heeschdref. D'Bike-Barrière, déi ëmmer geféierlech ass, wat ganz geféierlech ass, eng ganz geféierlech Anlag ass, mussen esou schnell wéi méiglech versichen, fir dat ewech ze kréien. Sinn elo am Gaang mat Valve nach ze verhandelen, fir ze kucken, fir dee Souterrain, dee mer geplangt hunn, aus der, Aus dem Rond-point, dee bei den Delhaize geet, fir do duerchzefueren, ënner der Eisebunn erduerf, ënner Eisebunn erduerch bis op d'Creos, an och do ass d'Creos d'accord, fir eis entgéintzekommen, an déi aner Proprietären allegueren musse just mat der Walfer Gemeng eens ginn, dass si och duerzou hiren Accord ginn. Dat wier déi rationellst an déi beschte Léisung, och verkéierstechnesch gesinn, ouni mussen op Emprisë vu Privatterrain zréckzegräifen. Zentrale Kierfecht vun Heeschdref hu mer schonn e puer Mol virgestallt. Zentrale Kierfecht vun Heeschdref, wou mir Terrain disponibel hunn. Eng vun den Urobligatioune vun de Gemengen, dat ass fir d'Leit, wa se dout sinn, ze begruewen. Musse mir derfir suergen, dass mer Raimlechkeeten, Raum, Raum duerfir hu fir dat ze maachen. An dat do ass zu Heeschdref d'Méiglechkeet fir dat ze maachen, fir éischt en Ossarium ze baue fir déi, fir d'Iwwerreschter hinzekréien. vun deene Konzessiounen, déi fräi ginn an déi net méi besat ginn a wou d'Leit drop verzicht hunn. Eng nei Asienplaz gëtt eis och d'Méiglechkeet, fir d'Morgue, déi elo besteet, ze vergréisseren an och do dat ënner Daach ze kréien, wat mer mussen ënner Daach kréie vun der, wat d'Gemengeregie brauch, fir d'Griewer ze maachen. E Projet, dee mer ausgeschafft hu mat der Uni Lëtzebuerg, deen och deemnächst gekuckt gëtt, sech ugekuckt gëtt vum Kultusminister, vum Kultusministère a vum Ministère de l'Intérieur, dat ass den, dat ass elo den eelefte Februar, wou si eraufkomme fir sech dee Projet do unzekucken, dee wierklech ganz gutt ausgesäit a wou och, wat ganz wichtig ass, deene verschiddene Glawensgemeinschaften, déi hei liewen, vun deene Rechnung gedroe ginn ass. Aner Theme waren nach d'Erneiere vun de Buslinnen an ënner anerem och nach betreit Wunnen. Nodeem dann déi nei Gestaltung vun der Steeseler Kierchplaz presentéiert gouf, waren et awer och nach eng Rei vu Froe vun interesséierte Bierger, déi sech an der Haaptsaach ëm d'Parke gedréit hunn. Kultur zum Schluss vun eiser Emissioun. Liewen a Wierker vum Edith Piaf, an dat am Kultursall zu Steesel. D'Presidentin vun der Kulturkommissioun Monique Feltgen erkläert. Bon, ech si wierklech ganz frou, datt ech den Owend kann hei e bëssen Mittäter sinn, datt mer Hommage à la Môme hei hunn, Edith Piaf also, vun enger super Equipe, Véronique Kinnen, Romain Kerschen, Jean Noesen, Eng ganz flott Equipe, déi net nëmmen elo séngt den Owend, also de Piano natierlech spillt a sangen an och schauspilleresch Talenter weisen. Dat ass also ganz flott. Si sinn den Owend mat deem Stéck fir d'lescht ënnerwee, sou datt dat och eng. Éier ass, dass mer d'Clôture kënne maache vun hirer Tournée. An do sinn ech ganz stolz drop. A si hunn dat jo arrangéiert, ne, dat dem Edith Piaf seng fantastesch Melodien, well d'Edith Piaf kann een net nomaachen. Dat, déi Stëmm imitéiere wär eng Gratwanderung, dat soe si selwer. An dofir hu si dat arrangéiert. An dofir kréie mer also Seng Lidder wéi se waren, d'Melodië wéi se waren, awer just an enger anerer Stëmmlag. Also et ass bëssen Suspense, eng Iwwerraschung dobäi an dofir freeën ech mech ganz, ganz extra. Salut. Sinn de Louis Dupont. Meng Frënn nennen mech alleguerte Petit Louis. Dobäi sinn ech awer zimlech grouss, gell? Sou, du séngs schéin. Also gebläert ass gebläert, mee dat doen, dat war gesongen. Merci, du bass léif. Kënns du all Dag, wann ech sange? Gëschter waars de dach och hei. Jo, nëmmen, nëmme wann ech net schaffen. Ech sinn däi beschte Fan. Wat schaffs du dann? Hues de fräi? Jo, ech schaffen nëmme wann och Aarbecht do ass. Wat mëss du dann? Majo, näischt Festes, mol eng Kéier hei oder do. Am léifste ginn ech erof bei d'Seine, do wou déi grouss Schëffer erausgeluede ginn. Ganz Schëffer? Oh, dat ass awer eng schwéier Aarbecht. Jo, a wann se dann Steng oder Kuelen austippen, da ginn ech mat, wou se dann an d'Kelleren erëm ageschëppt ginn. Da verdéngen ech zweemol op enger Fouer. Dat ass jo gutt. Ech ginn nëmme sangen mam Momon. Méchs du dat all Dag? Moies, owes? Jo, meeschtens. Hues du dann eigentlech e Frëndchen? Nee, bis elo nach net. Wéi wär et da, wa mär zweemol een Owend géifen zesummen an de Kino goen? Jo, firwat net? Awer elo entschëlleg mech, ech muss nach e Lidd sangen. D'Edith Piaf gëtt jo och genannt La Môme, et ass en Hommage à la Môme, ne? An deen Numm, wou krut hatt deen, ne? Ma hatt krut deen vu sengem. Gönner a Frënd, ne, deen et och vun der Strooss geholl huet, deemools de Besëtzer vun engem Cabaret zu Paräis, an deen huet hatt, well et esou kleng, reng, ee Meter 47 grouss, kleng, reng war, jonk, wéi e Kand gesinn, dofir huet en dann d'Mom genannt an Spatz. Wollt am Fong geholl Môme Moineau nennen, mee dat gung net, well et war schonn eng Sängerin aus den zwanzeger Joeren, eng Konkurrentin vun him, déi d'Môme Moineau genannt ginn ass, an dofir ass d'Edith Piaf am Fong geholl La Môme Piaf genannt ginn. Dat war eis Emissioun fir haut. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis an zwou Wochen erëm. Bis dann.